Ulomsi ngamaqabaqaba imbola. Ulomsi ngamaqabaqaba imbola. Abafundi, iingcali, abacebisi kunye neenkokheli zemveli bezingungelene kwiholo leYunivesithi Nelson Mandela benomdla wokuba yinxalenye yengxoxo abathi kudala beyilindile malunga nendlela yokuxhasa abafundi abanobizo lweminyanya. Ngokwengxelo yeNASDEF le nkqubo iza emva kokufumaniseka ukuba abafundi abaninzi bahlala bephathwa ngokungathi baneengxaki zempilo yengqondo ngenxa yokunqongophala kolwazi lwesintu kumaziko emfundo. Unobhala wephondo kwiNASDEF uSibusiso Thwala uthi le ngqungquthela yinxalenye yokuqala yengxoxo ejolise ekwakheni inkqubo ezixhasa abafundi abajongene nobizo lweminyanya. So it was important for us to host this conversation as we want to empower student development professionals and our institutions insofar as best practice on how can we be able to support students who have African or who practice African spirituality or have ancestral callings. We have, admitted that our institutions don't necessarily have the adequate support measures to support students who have ancestral callings and so forth. So it was important for us as the Eastern Cape region of NASDEF to call experts in the field, such as the ones that we've called Dr. Loiso Nwevu, Dr. Van Sale, and Dr. May, to come and be able to unpack and educate professionals who work with students, whether they are residence managers, whether they are student development officers, and students themselves, that it's high time we start to have conversations about how do we make our profession and our institutions more inclusive. Umfundi kweli ziko kwanenkokheli abafundi kwenye yeendawo zabo zokuhlala uRhawubutse Msimanga uthi uyayivuyela le nkomfa kuba ifundisa ngezinto abafundi abaninzi abajongene nazo kodwa boyike ukuthetha ngazo. Like this conversation is something that we needed to have specifically as a Black community, because I feel like it addresses issues that affect us that goes beyond what we have been taught. In my experience, I feel like students are not comfortable with opening up about talking about these things. Like from the presentation, students struggle with being viewed in a negative light or feeling isolated or demonetized at some point. So I don't think students are comfortable enough to open up and speak about these things. And as well, our university currently didn't have any facilities that nurture things like that or address such topics or open spaces to speak about these things or have conversations. Ingcaphephe kwezenkcubeko nakwiinkqubo zolwazi zemveli uGqirha Loyiso Nqevu uthi le ngxoxo kudala ifuneka kumaziko emfundo ephakamileyo. Kulithuba lokuba ngoku siziguqule zonke indawo eziziseko namaziko mfundo yasentshona kuba kufunda nabantwana bama-Afrika abalandelwa yimimoya yasemakhaya nebabizela kule mo yobugqirha. Izikolo ezi onke la maziko omfundo mawazame ukwenza imigaqo-nkqubo ezawukhuthaza, ikhusele, isomeleza ukuba yinto lena ekwayinxalenye yempilo yabantu. Kunjalo nje naba babonakala ngathi bagqwethekile, bagqwethwa kuba befuthaniselwe ziimeko ezingabamkeliyo. Iqala ke nje mabesibhekisa kwiziphathamandla nabaqulunqi bemithetho kwakunye neenkqubo, imigaqo-nkqubo, batsho ngoku bahlale phantsi ibe yinto evumelekileyo le njengokuba umgaqo-siseko welizwe uChapter 2 Act number 108 usitsho ukuthi ubani ngenkolo, ubani ngolwimi lwakhe, ubani ngenkcubeko makahlonitshwe, sinikane izidima, samkelane. Ingene ke loo nto nalapha kumaziko omfundo nabantwana nje mabesuka kumakhaya angafaniyo, abantwana abangamaKrestu bazame ukubaqonda abantwana abasesintwini. Naba basesintwini bohlukene ngokobizo lwamathongo
kuba iinkqubo azifani, abanye bangabethongo elibomvu, abanye bangabethongo elimhlophe, kusetyenziswane. Ilizwe lizawubuya ngolo hlobo. Yile nto sithi ke ngoku leyo yinkululeko yethu. Umlawuli weMthonjeni Student Wellness kweli ziko, uNomalungelo Lungs Ntlokwana, uthi le nkomfa yindlela yokuvuma ukuba kukho imfuneko yokuba iziko libe neengcali eziqeqeshelwe ukunceda abafundi abajongene nemiceli-mngeni enxulumene nobizo nezinto zomoya. Uthi iziko lizimisele ukuqesha umntu ojongene ne-psycho-spiritual counselling phambi kokuphela kwalo unyaka. And also we acknowledge the platform that has been created for us today to engage with people that are very conversant in terms of psycho-spiritual. Yes, certainly there is a need for us to have someone that is well-versed in terms of dealing with culture-specific challenges that our students are bringing. And being a student-centered unit, we advocate for our students in every aspect that they bring to us. So even with this one, we even engage in a regional conference last year where we invited Dr. Van Zyl to come and speak to us so that we can be able to deal with the psycho-spiritual challenges. So now this is the second time that I'm within the same room with her. And from there, when we attended the regional conference, we came back actually putting as a strategic priority the mental health policy. So the mental health policy is one of the strategic priorities that have to deliver before the end of 2026. Le ngqungquthela iza ngexesha apho amaziko emfundo ephakamileyo kweli eqalisa ukuthathela ingqalelo ubizo lweminyanya nendlela yokuxhasa abafundi abajongene nemiceli-mngeni enxulumene nezinto zomoya. Nelson Mandela University nayo ithi izimisele ukuthathela ingqalelo lomba ngokuthi benomntu oza kujongana nabafundi abadinga inkxaso kweli cala. Kwiindaba zeMpuma Kapa TV, ndingusisipho Mdiki, eGqeberha.